there. And then you go where you see these marks, you go to the second lap. And second lap is exactly the same. Ja ta ujub ilma prillideta, et kui ta väga kaduma läheb, et siis püüd teda kinni. Ole olnud! Saare peal, et siis ütleb, kui ta on moe kogu. Kolm, kaks, üks, kaks! Thank you.
Kümnes? Üle kümne juures. Oho! Väga kõva rist. Vaata, kus tuleb ta jooksu. Doesn't, it's a donut.